أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh onun devrinin fitneleri vardı ya, onlar hakkında aleyhinde yapılan savaşların zikri devam ediyordu. Bu konuda Hazret Halid bin Velid'in Mutah'ın bölgesine Malik bin Nüveyr'e doğru gitmesi, onun detayları şöyle beyan edilmiştir. Muta, Banu Asad'ın bölgesinde bir çeşmenin adıdır. Malik bin Nüveyr'in alakası, Banu Tamim'in bir alakası Bani Yerbu'den idi. 9 Hicri'de kendi kavmiyle birlikte Medine gelerek Müslüman oldu. Malik bin Nüveyr kendi kavmin liderlerinden birisiydi. Arap'ın çok meşhur cesurlarından birisiydi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kabilesinin zekatını toplamak için muhassil olarak görevlendirdiğiydi. Amil olarak görevlendirdiğiydi. Zekat amili. Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Arabistan'da isyan ortaya çıkınca Malik bin Nüveyr dahi mürted oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı haberi kendisine ulaşınca mutlu oldu ve çok eğlendi. Onun evinin kadınları kına yaktılar, davul zurna çaldılar ve çok eğlendiler. Ve kendi kabilesinin Müslümanlarını öldürdüler. Ki zekat farz oluşunu kabul ediyorlardı. Ve Müslümanların merkezine Medine'ye gönderilmesine dahi ona da inanıyorlardı. Şunu da hatırda tutmak lazım. Her birisinin kendisine ceza verilen her bir zat Müslümanlara zarar vermeye çalıştıydı. Yalnız dinden dönmemişti. Ayrıca Müslümanlara zarar verdiydi. Her neyse bu bir taraftan zekat vermeyi reddetti ve zekatın mallarını geri verdi mallarına, kavmine. Ve diğer yönden Secah adlı kadına ile birleşti. Yalancı peygamberlik iddiasında bulunan. O da büyük bir ordu ile Medine'ye savaşmak için geldiydi. Saldırmak için. Bunun adı Secah binti Haris idi. Secah'ın tanımı şöyledir. Secah binti Haris onun adıydı. Ümmü Sadır künyesiydi. Arap'ın bir kahine idi. Ve sahte peygamberlik iddiasında bulunan ve isyan eden kimselerden idi. Onlar mürted olmadan belli bir müddet önce yahut arada ortaya çıktıydılar. Secah kabilesi Banu Tamim ile alakası vardı. Ve anne tarafından Banu Tağlab ile onun alakası vardı. Onların çoğu Mesih'i idiler.
Seca kendisi dahi Mesih'i idi ve Mesih'i kabilesi ve ailesi yüzünden Mesihliğin büyük bilgili bir zatı idi. Irak'tan müritleriyle birlikte geldiydi ve Medine'ye saldırmaya niyetliydi. Bazı tarih yazarlarının düşüncesi şöyledir. Seca İranlılarla birlikte Arabistan'a girdi. İran'ın zevala uğrayan onlara biraz yardım edelim hükümete. Seca bunlardan etkilenerek Arap Ceziresine adacılığa girdi ve bu tabii bir şeydi. İlk olarak kendi kavmi Banu Tamim'e ulaştı. Bir taife zekat vermeyen ve halife sallallahu aleyhi ve sellem'in hilafet ve ona itaat etmeye razı idi. Fakat diğer bir kavim muhalif idi. Üçüncü bir kavim dahi vardı. Onlar bilmiyorlardı ki ne yapalım ve ne yapmayalım. Bir kabile halifeye itaat ve zekat vermek konusunda birleştiydi. Bu ihtilaf o kadar şiddetlendi ki Banu Tamim kendi aralarında savaşmaya başladılar. Bu arada bu kabileler Secah'ın geldiğini haber aldılar. Şunu dahi öğrendiler ki sabah Medine gelerek Ebu Bakır'ın ordusuyla savaşmak niyetindedir. O zaman ihtilaf daha da genişledi. Secah bu iradeyle geliyordu. Yüce bir ordusuyla birdenbire Banu Tamim'e ulaşacak ve kendi peygamberliğini iddia ederek onları kendisine iman etmeye davet edecek. Bütün kabile kendisiyle birlikte olacak ve Uyeyne gibi Banu Tamim gibi onun hakkında şunu söylemeye başladılar. Banu Yerbun peygamberi Kureyş'in peygamberinden daha iyidir. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Seccad diridir. Ondan sonra Banu Tamim'i birlikte alarak Medine'ye doğru çıkacak. Bu onun planıydı. Ve Ebu Bakır'ın ordusuyla savaşarak, zafere ulaşarak Medine'yi ele geçirecek. Her neyse Secah ve Malik bin Nuveyra irtibata geçtiler. Banu Yerbun sınırına geldi Secah. Orada durdu. Ve kabilenin lideri Malik bin Nuveyra'yı çağırarak onunla barış yapmak ve Medine'ye saldırmak niyetiyle kendisiyle birlikte yürümesini istedi. Malik barışı kabul etti fakat Medine'ye saldırmaktan vazgeçelim dedi. Fikir verdi ve dedi ki Medine giderek savaş yapmaktan daha iyidir ki kendi kabilenin muhaliflerini yok edelim önce. Secah bu hoşuna gitti ve dedi ki sizin fikriniz neydi? Ben Yerbun bir kadınıyım. Sen ne dersen onu yapacağım. Secah Malik dışında Banu Tamim'in diğer liderlerini barış için davet etti. Ancak Vaki dışında hiçbirisi bu daveti kabul etmedi. Bunun üzerine Secah, Malik, Vaki ve kendi ordusuyla birlikte diğer liderlere saldırdı. Çok büyük savaş oldu. Orada her iki taraftan çok iyi insanlar öldürüldüler. Ve bir kabilenin insanları birbirini esir aldılar. Fakat belli bir müddet sonra Malik bin Vaki hissettiler ki bu kadına tabi olmakla büyük hata yaptılar. Onun üzerine diğer arkadaşlarla barıştılar ve birbirlerinin esirlerini geri verdiler. Kabile Tamim'de barış sağlanmış oldu böylece. Şimdi burada Secah baktı ki onun işi tamamlanmıyor gayesi. Hangi gayeyle geldiyse o eline ulaşamıyor ona. Banu Tamim'den ayrıldı ve Medine'ye doğru yola çıktı. Neba Vadisi'ne gelerek Aus bin Huzeyma ile o karşılaştı. Savaştı. Orada Secah yenilgiye uğradı. Ve Aus bin Huzeyma
Böylece onun geri gitmesine izin verdi. Kesin niyetlensin ki Medine'ye saldırmayacak. Bundan sonra Cezire ahalisinin ordu kumandanları bir yerde buluştular ve Secah'a dediler ki şimdi siz bize ne emrediyorsunuz? Malik ve Vaki kendi kavmiyle barıştılar. Bize yardım etmeyecekler ve biz onların ordusundan geçelim, buna da izin vermeyecekler. Biz bunlarla böyle bir anlaşma yaptık. Ve Medine'ye gitmek için bizim yolumuz kapanmış oldu. Şimdi söyle ne yapalım? Secca cevap verdi. Medine'ye gitme yolu kapanmıştır. Mesele yok. Yamama'ya gidin. Dedi ki Yamama'lar bizden daha kuvvetlidirler. Müslümanların kuvveti çok çoğalmıştır. Bir rivayet şudur. Onun ordularının kumandanları Secah'tan gelecek için sordular. Cevap verdi. Aleyküm bil Yamama ve dufu dafifel hamama ve innaha gazvetun salama la yanhakum ba'daha malama. Yamama'ya gidin. Orada onlara saldırın. Güvercin gibi orada büyük savaş olacak. Ondan sonra siz asla utanmayacaksınız. Bu şiirsel kelimeleri dinleyerek onun ordusu dinliyordu ki bu peygamberlerin kendisine vahiy geldi. Onun emrini kabul ettiler. Başka çareleri yoktu. Onun emrini kabul etmekten başka. Secah kendi ordusuyla birlikte Yamama'ya ulaştı. Müslüman çok üzüldü. Dedi ki eğer Secah'ın ordusuyla savaşırsa onun gücü zayıflayacak. İslami ordu kendisine saldıracak ve ertedeki kabileler etraftaki kabileleri yardım etmeyecekler. Bunu düşünerek Secah ile barıştı. Önce ona hediyeler gönderdi. Sonra dedi ki kendisiyle görüşmek istiyor. Müslüman'a gelmesine izin verdi. Müslüman Banu Hanife'nin 40 adamıyla birlikte geldi ve ayrıca kendisiyle konuştu tek başına. Müslüman şiirsel bazı ibareler söyledi. O da çok etkilendi. Secah da aynı şekilde şiirsel ibareleri söyledi. Secah'ı ele geçirdikten sonra ve aynı fikirde yaptıktan sonra öyle şık fikirle sürdü ki biz ikimizi birleştirelim ve evlenelim. Secah bu fikir kabul etti ve Müslüman ile birlikte gitti. 3 gün sonra orada kaldı. Orduya geri geldi ve arkadaşları zikretti. Müslüman'ı ben haklı gördüm. Onun için onunla evlendim. İnsanlar sordular ki bir mihir var mı? Dedi ki yok, mihir yoktur. Dedi ki geri git ve mihir kes. Çünkü senin gibi bir zat için mihir olmadan evlenmek uygun değil. Müslüman'a tekrar gitti geri ve gelişinin gayesinden bahsetti. Müslüman onun için sabah ve yatsı namazında tahfif yaptı. Mihir konusunda yani sabah ve yatsı namazında azalttı. Her neyse mihir konusunda şöyle karar verildi ki Yamama'nın vergisini Secah'a gönderecek. Secah istedi ki bu önceden onun gelirini versin. Cezire'ye geri döndü. Bazı kimseleri Banu Hanife'de bıraktı. Secah Banu Talib'de kaldı. Daha sonra tövbe etti. İslamiyet'i kabul etti. Bazılara göre Hazreti Ömer zamanında İslamiyet'i kabul etti. Sonunda Hazreti Emir Muaviye kıtlık yılında kavmiyle birlikte Banu Tamim'e gönderdi. Orada ölünceye kadar Müslüman olarak kaldı. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Halid bin Velid'e emrettiydi. Suleyha Asadi'nin muamelesinden
onu bitirerek Hazret Halid Butah'a geldi. Orada birisini görmedi. Baktı ki Malik kendi muamelesinde şüphe duydu. Bütün arkadaşlarını malikanesinin bakımı için gönderdi ve yasak etti ki birleşmeyin bir yerde. Bir zor bunlara karşı koymak. Ve yollar dahi ayrılmıştır. O yüzden belki de Hazreti Halid değişik orduları gönderdi sağa sola. Onlara fikir verdi. Nereye giderseniz orada İslamiyet'in davetini verin. Her kim onun cevabını vermezse onu yakalayın. Kim mukabele yaparsa onu öldürün. Onlardan birisi Malik bin Nüvera, Banu Salba ve Yerbun'un birkaç kişisi, Asim, Ubeyd ve Arim ve Cafer dahi vardı. Onları yakalayarak Halid'e getirildi. Burada Abu Katada dahi vardı. Onlar ihtilafa uğradılar. Burada bir rivayet vardır Urva'nın babasından. Bu arada insanlar şehadet verdiler. Biz ezan okudu ve namaz kıldık. Bunlar da aynısını yaptılar. Fakat diğerler dediler ki hayır öyle bir şey olmadı. Hazreti Ebu Katade şehadet verdi. Onlar ezanı okudular, ikamet söylediler ve namaz kıldılar. Bu ihtilaf ve şehadetin ihtilafı yüzünden Hazreti Halid onları esir aldı. Malik bin Nuveyra'nın öldürülmesi hakkında iki çeşit rivayet vardır. Bir rivayet var ki Malik bin Nuveyra öldürüldü. Bir rivayet vardır ki o gece o kadar soğuk vardı ki hiçbir şey ona dayanamıyordu. Daha fazla çoğalınca soğuk Halid nida etti. Munadiye o yüksek sesle söyledi. Arfeu asraakum. Kendi esirlerinizi ısıtın. Onlara sıcaklık verin. Bunu Kenana'nın deyiminde burada değişik muhadere vardı. Bunun anlamı şuydu. Öldürün. Askerler bunun yerel dil bakımından anladılar ki bunlara öldürülme emri verilmiştir. Bunun üzerine onların hepsini öldürdüler. Hazreti Zirar bin Azber Malik'i katletti. Ve bir rivayet vardır. Abd bin Azber onu katletti. Fakat kalbi diyor ki Zirar bin Azber onu katletti. Halid gürültü duyduğu zaman Hazreti Halid bin Velid çadırından dışarı geldi ve o zaman ordular onların hepsini öldürmüşlerdi. Ne olabilirdi? Dedi ki Allah-u Teala yapmak istediği şeyi mutlaka yapar. İkinci rivayet şöyledir. Hazreti Halid Malik bin Nüveyra'yı çağırdı. Secahın birlikte olması ve zekata mani olması konusunda uyardı. Ve ona dedi ki sen bilmiyor musun? Zekatın malı birbirine eşittir. Sen zekat vermeyi reddettin. Malik dedi ki sizin sahibinin fikri buydu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir düşüncesi böyleydi. Resul yanine senin dostun dedi. Hazreti Halid dedi ki şimdi o bizim sahibimizdir. Senin sahibin değil midir? Dedi ki ey zarar onun kellesini uçur. Onun kellesi uçuruldu. Bu rivayet öyledir. Onun ölmesinin. Tarihi rivayetlerine göre bu konuda Abu Katade Halid ile konuştu. Ve her ikisi arasında tartışma oldu. Ve Abu Katade Hazreti Halid ile ihtilaf ederek orduyu bırakarak Hazreti Ebu Bakır'ın yanına geldi. Ve Hazreti Ebu Bakır'a şikayette bulundu. Halid Malik bin Nüveyra'yı öldürmüştür. Halbuki o Müslüman idi. Sonra onun karısıyla evlenmiştir. Ve Arabist insanları savaşta böyle bir evlenmeyi sevmiyorlardı. Hazreti Ömer dahi Katada'nın yardım etti. Hazreti Ebu Bakır Abu Katada'ya çok öfkelendi. Sen Hazreti Halid'in amirinin izni olmadan orduyu bırakarak Medine'ye geldin. Ve emretti.
Hazreti Halid'e geri gitsin. Abu Katada Hazreti Halid'in yanına geri gitti. Tarih-i Taberi'de onun detayları şöyledir. Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır'ı arz etti. Halid bir Müslümanın kanının sorumludur. Eğer bu ispat olamazsa o kadar kendisi esir alınabilir. Bu konuda mutlaka öldürülmüştür. Hazreti Ömer çok ısrar etti. Hazreti Ebu Bakır kendi amirleri ve ordu kumandanlarını asla esir almıyordu. Onun için buyurdu ki ey Ömer bu konuda sessiz kal. Halid bin Velid ictihadi hata yapmıştır. Sen onun hakkında kötü bir şey söyleme. Hazreti Ebu Bakır Malik'in kan parasını ödedi. Çağırdı onu ve bu olayın detaylarını beyan etti ve özür diledi. Hazreti Ebu Bakır onun özürünü kabul etti. Bir rivayette Hazreti Halid'in Medine'ye gelişi böyle beyan edilmiştir. Halid geri döndü Medine'ye. Cami-i Nebiye'ye girdi. Camiye girdiği zaman Hazreti Ömer ona dedi ki sen bir Müslümanı öldürdün ve onun karısını ele geçirdin. Allah adına yemin ederim ben seni taşlayacağım. Hazreti Halid bir şey söylemedi. O biliyordu ki Hazreti Ebu Bakır'ın fikri bile aynıdır. Hazreti Ebu Bakır'ın yanına gitti. Bütün olayı anlattı. Özür diledi. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır onun özrünü kabul etti. Onun rızasını kabul ederek oradan kalkıp gitti. Hazreti Ömer camideydi. Hazreti Halid dedi ki ey Ümmü Şamla'nın oğlu benim yanıma gel ne diyorsun? Hazreti Ömer anladı ki Ebu Bakır ondan razı olmuştur. Böyle konuşuyor Hazreti Halid. Hazreti Ömer sessizce evine gitti. Ve Halid ile konuşmadı. Başka bir rivayete göre Malik'in kardeşi Muttammim bin Nuvera Hazreti Ebu Bakır'ın yanına kardeşinin kısasını almaya geldi. Ve ricada bulunduğu bizim esirleri serbest bırakın. Hazreti Ebu Bakır esirlerin serbestliği için onun ricasını kabul etti. Ve emir yazdı. Ve Malik'in diyetini verdi. Kan parasını. Hazreti Ömer Hazreti Halid konusunda Hazreti Ebu Bakır ile ısrar etti. Bunlar azledilsin. Ve dedi ki bunun kanında Müslümanların kanı vardır. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Ömer bu olamaz. Ben o kılıcı Allah-u Teala kafirler için onu çıkarmıştır. Ben onu tekrar sokamam. Onun kınına. Biz onun parasını diyetini yani kan parasını eda ettik. Şeriyete göre insaf olmuş oldu. Daha fazla bir şey yapmaya gerek yoktu. Onun için Hazreti Ebu Bakır buyurdu ki bu tartışmayı bırak. Bu konuda Hazreti Şah Abdülaziz Dehlevi Malik bin Nuvera'nın hikayesi öldürülme konusunda bir suçlama onun cevabını vererek şöyle yazıyor. Tuhfa-i İsna Aşriye adlı kitapta aslında bu olay onun tabirleri diye doğru beyan etmediler ve doğru durum bilinmezse itirazın değersiz olduğu belli olmuyor. Siret ve tarihin muteber kitaplarında bu detaylar, bu vakanın detayları şöyledir. Kulahab bin Hüveylid'in oradan boşanarak Nevah ve Mutah'a doğru dikkat etti. Etraf ve diğer yönlerden orduları gönderdi ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre onlara fikirle emir etti. Hangi kavim ve kabileye saldırırsanız oradan ses duyarsanız ezanın orada asla savaşmayın onlarla. Eğer ezan duymazsanız onu Darul Harp diyerek o zaman savaşın onlara karşı. Tesadüfen bu savaşta Abu Katada Ansari dahi vardı. O Malik bin Nuvera'yı yakalayarak Hazreti Halid'in yanına getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kendisine
Mutah'ın liderliği verilmişti. Bunun etrafın sadakelerinin toplanması elindeydi. Abu Katade ezan dinlemenin şehadetini verdi. Fakat aynı bazı insanlar dedi ki biz ses duymadık ezanın. Fakat diğer etraftaki güvenilir insanlar tarafından öğrenildi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefd-i salinin haberi alarak Malik bin Nüveyra'nın ev ahalisi çok mutlu olduydular. Kadınlar kına yaktılar, davul zurna çaldılar ve çok mutlu oldular. Ve Müslümanlar bu musibet üzerine memnun oldular. Sonra başka bir şey daha oldu. Malik bin Nüveyra ile soru sorarken onun ağzından öyle bir kelime çıktı ki kafirler ve mürtedler ona alışık idiler. Ve onu kullanıyordu. Kâle raculukum ve sahibukum. Sizin adamınız yahut sizin dostunuz böyle dedi. Ayrıca bu dahi münkeşif olduydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefd-i salinin haberini duyunca Malik bin Nüveyra sadakaları dahi kavmine geri verdiydi. İyi oldu. Bu adamın ölümüyle siz musibetten kurtulmuş oldunuz. Onun konuşma tarzından Hz. Halid mürted olduğuna inandı ve onun öldürülmesini emretti. Medine'de bu olayın haberi ulaştı. Abu Katade dahi kendisine kızarak Darul Hilafe'ye geri geldi. Ve Hz. Halid'e suçlu gördü. Hz. Ömer'in fikri dahi böyleydi. Boşu boşuna kana katılmıştır ve kısas vaciptir. Fakat Hz. Ebu Bakır Hz. Halid'i çağırarak araştırma yaptı. Her şeyi sordu ve bütün şey kendisine belli oldu. Kendisi ona suçsuz dedi ve ki ceza vermedi ve eski yerde bıraktı. Malik bin Nüveyra'nın öldürülmesi konusunda başka bir yazar yazıyor. Malik bin Nüveyra rivayetlerinde çok ihtilaf vardır. Bunun hakkında ihtilaf çoktur. Acaba mazlumu öldürdü yahut katla haklıydı. Mali helak eden kendisinin kibir ve tereddüdüydü. Cahiliye kendisinde baki kaldı. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Allah-u Teala'nın halifenin Resul'ün halifesine itaat ve zekat konusunda asla az davranmazdı. Diyor ki bu liderlerin alışık idi ve Banu Tamim'in liderlerinden kendi bazı akrabalarıyla düşmanlığı vardı. Onlar İslami hilafeti itaat ettiler ve hükümetin silsilesinde kendi vaciplerini ödediler. Zekat veriyorlardı. Onlarla düşmanlığı vardı. Onun sözleri ve işleri herkesi bunu destekliyor. Bunun mürted oluşu secah ile birlikte olması, zekat develerini insanlara dağıtması, zekat Ebu Bakır'a vermemesi, isyan konusunda akraba Müslümanların vasiyetlerini dinlememesi, bütün bunlar onun suçlu olduğunu gösteriyor. Bundan belli oluyor ki İslam dışında kafirliğe daha yakın idi. Bir tarafta Müslüman olarak adlandırılıyordu. Diğer taraftan kafirliğe daha yakın idi. Malik bin Nüveyra aleyhinde bir delil yoksa yalnız zekata mani olması yeterlidir. Suçlu olması konusunda. Mutakaddimilerde bu ispat edilmiş bir gerçektir ki zekat vermeyi reddettiydi. İbn-i Abdüsselam'ın kitabı Tabakatul Fuhul Şuara'da vardır. Muttafik aleyh sözdür. Halid Malik ile konuştu ve onun fikrinden döndürmeye çalıştı. Fakat Malik namazı kabul etti. Namaz mutlaka kılacağım. Zekat vermeyeceğim. Ve Şerh Müslim'de İmam Nevevi bu konuda şöyle diyor. Bu arasında öyle kimseler vardı ki zekatı kabul ediyorlardı.
onu eda etmiyorlardı. Etmekten durmuyorlardı. Fakat onların liderleri manu olduydu. Bazı kimseler istiyorlardı ki zekat verelim namaz ile birlikte. Zekat farzdır. Fakat liderler mani oldular. Ve onların ellerinde tuttular. Banu Yarmu. Onlar kendi zekatlarını topladılar. Ebu Bakir'e göndermek istiyorlardı. Fakat Malik bin Nüvera onlara mani oldu. Ve onların zekatı insanlar arasında dağıttı. Hazreti Ebu Bakir Malik bin Nüvera konusunda araştırma yaptı. Ve şu netice vardı. Halid bin Velid Malik bin Nüvera'nın öldürülmesinden sorumlu değil. Ebu Bakir diğerlerden gerçekleri daha fazla biliyordu ve derinle bakıyordu çünkü halifeydi ve bütün haberler kendisine ulaşıyordu. Kendisinin imanı dahi en kuvvetliydi. Halid ile birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine tabi oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid'e verdiği bir sorumluluk. Asla onu azletmedi. Öyle bir şey yaptı tabii ki mutmain değildi onlardan Hazreti Ebu Bakir. Onun ödülünü kabul etti ve insanlara diyebilirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Halid'in ödülünü Halid'e zarar vermeyin. Allah'ın kılıçlarından bir kılıçtır. Allah-u Teala onu kafirler üzerinde çekmiştir. Sonra başka bir itiraz bu arada vardır. Şu dahi vardır. Hazret Halid Ümmü Tamim binti Haris ile evlendi. Hazret Halid bin Velid hakkında itiraz yapılıyor. Savaş esnasında Leyla binti Minhal ile evlendi. Ve iddetin geçmesine dahi beklemedi. Bu evlenmek hakkında tarih-i tabiride zikir şöyledir. Hazreti Halid Ümmü Tamim bin Hal'ın kızıyla evlendi. Ve tuhur zamanı için bıraktıydı. Çünkü Arabistan savaşçılarla ilişki kurmayı kötü görüyorlardı ve her kim böyle yaparsa onu yeriyorlardı. İbn-i Kesir allame diyor. Leyla binti Minhal helal oldu. Hazreti Halid onunla evlendi. Allama İbn-i Halakan yazıyor. Ümmü Tamim 3 ay geçtikten sonra iddetini tamamladı. Ve ondan sonra Hazreti Halid ona mesaj gönderdi. Onu da kabul etti. Hazreti Şah Abdülaziz Dehlevi bunun itirazına cevap vererek diyor. Aslında bu hikaye uyduruktur. Çünkü hiçbir müstened ve muteber kitapta onun bir rivayeti yoktur. Bazı gayri muteber kitaplarda bu rivayet vardır. Onun cevabı dahi orada mevcuttur. Malik bin Nüvera bu kadını uzun zamandan beri boşamıştı. Malik bin Nüvera'nın karısıydı. Hayır. Onu öldürerek Halid bin Velid onunla evlendi. Hemen deniliyor. Öldürdü ki onunla evlenmek istiyordu. Her neyse. Diyor ki Malik bin Nüvera bu kadını uzun zamandan beri boşamıştı. Ve cahiliyede onu evde tutuyordu. Bu cahiliye geleneğini bozmak için Allah-u Teala bu ayetin dedi وَاِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ Kadınları boşadığınız zaman, onların iddeti tamamladığı zaman onlara mani olmayın. Onun için o kadının iddeti çoktan dolmuştu ve nikah helal olduydu. Çünkü boşayarak kendi evinde tutuyordu onu. Hazreti Halid'in evliliği konusunda başka bir yazar yazıyor. Ümmü Tamim'in adı Leyla binti Sinan bin Hal idi. Malik bin Nüvera'nın karısıydı. Hazreti Halid onunla evliliği konusunda çok savaş oldu. Çok tartışmalar oldu. Özeti şudur ki bazı kimseler Hazreti Halid'i suçladılar. Ümmü Tamim'in güzelliğini seviyordu ve onunla aşk duyuyordu ona karşı. Onun için sabır duramadı ve esir olur olmaz onunla evlendi. Bu demek şey oldu ki el-Yazu billah bu evlilik değil zina idi. Ancak bu söz uyduruk ve tamamen yalandır. Hiç güvenilmez. Çünkü eski meracelerde işaret bile yoktur. Delil yoktur.
ispat edilen rivayetlerde. Allama Mavardi diyor ki Halid Malik bin Nuveyra'yı şu bakımdan öldürdüydü. O zekata mani oldu. Onun için onun kanı helal olduydu. Ve o yüzden Ümmü Tamim ile onun nikahı fasit olduydu. Ve mürteddin kadınları konusunda şer'i hüküm budur ki Darul Harb ile birleşirlerse onlar esir alınsın, öldürülmesin. İmam Sarkasi buna işaret etmiştir. Ümmü Tamim esir olarak geldi. Halid onu kendisi için seçti ve helal oldu. Onunla izdivacı ilişki kurdu ve Şeyh Ahmed Şakir bu konuda şöyle diyor, daha fazla izah ederek Halid Ümmü Tamim ve onun oğlunu milk-i yemin olarak aldıydı. Çünkü onlar esir idi ve bu gibi kadınlar için iddet yok. Hamile olursa sahibi ona yaklaşırız ve çocuğun doğuncaya kadar. Bu meşru ve caizdir. Bunun üzerine itiraz yapılamaz. Fakat Halid'in muhalifleri ve düşmanları bunun için ganimet buldular ve böyle bir zulma girdiler ki Malik bin Nuveyra Müslüman idi ve Halid onun karısı için onu öldürdü. Aynı şekilde Hazreti Halid'e bu suçlama yapılıyor. Bu evlilik vasıtasıyla Arap'ın geleneğine muhalefet etti. Fakat diyor ki Halid Malik bin Nuveyra'yı öldürerek onun karısı ile Kital arasında savaştı, evlendi. O da cahiliye ve İslam arasında Arap'ın alışkanlığına aykırıydı. Müslümanların adetlerine ve İslam şeriatine dahi aykırıdır. Fakat bu sözü doğru değil. Araplarda İslam'dan önce böyle oluyordu. Savaşlarda ve düşmanlara üstün çıktıktan sonra kadınlarla evleniyorlardı. Dr. Ali Muhammed Sanabi şöyle yazıyor, beyan ediyor bu olayı. Şer'i konuda bakılırsa Halid caiz bir iş yaptı. Ve onun için şer'en caiz yolu benimsedi. Ve bu fiil ispat edilir. Halid'den üstün idi. Eğer Halid'e bu itiraz varsa savaş esnasında yahut ondan hemen sonra evlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Gazvay Müresi'nin hemen sonunda Cüveriye binti Haris ile evlendi. Ve bu kendi kavmi için bereketli oldu. O evlilik yüzünden onun ailesinin 100 insanı ve serbest bırakıldı. Çünkü onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabalarıydı. Ve daha bereketli oldu ki onun babası Haris bin Zerar Müslüman oldu. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gazvesinden hemen sonra Safiye binti Huyey bin Akhtab ile evlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu üsvesi ve örneği vardır. O zaman niye Halid bin Veli'yi biz suçlayalım? Boşu boşuna onu suçlayalım. Bunu detayları ben Emirül Müminin diyor ki şu bakımdan ben beyan ettim. Bazı az bilgili olanlar bugün dahi bu soru soruyorlar. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh üzerinde itiraz ediyorlar. Hazreti Ömer doğruydu bu konuda ve Hazreti Ebu Bakır el-İyazu billah insaf yapmadı ve yanlış bir şekilde Hazreti Halid bin Velid'den yana oldu. Halbuki bütün bu detayları gördüler, baktılar. Hazreti Ebu Bakır daha sonra karar verdi ve bütün bu suçlamadan Hazreti Halid'i beri etti. Hazreti Halid'in Yamama'ya çıkışı konusunda vardır. Hazreti Ebu Bakır, Hazreti Halid bin Velid da emretti. Asad kabilesi Gatfan ve Malik bin Nuveyra'den işini bitirerek Yamama'ya doğru gitsin. Ve kuvvetli emir verdiydi. Şerik bin Abdah Hazari beyan eder. Ben öyle kimselerden dedi ki muzaha varkasında ben vardım. Hazreti Ebu Bakır'ın huzuruna geçtim. Bana Halid'e doğru gönderdi. Benimle birlikte Hazreti Halid'e de bir mektup gönderdi. Ama senin mesaj vasıtasıyla
Senin mektubunu aldım. Zahat Savaşı'nda sen Allah'ın yardımından bahsettin. Asıl ve Gatfan ile muamele yaptın. Zikredilmiştir onda. Ve sen yazmıştın ki ben Yamama'ya doğru gidiyorum. Benim vasiyetim vardır. Allah vahdehu la şerik. Ben takvayı bense ve seninle birlikte Müslümanlarla birlikte yumuşak davran. Onlara baba gibi davran. Ve Halid, iyi bil, Bani Mughira'nın kibrinden koru. Ben senin hakkında onların sözünü kabul etmedim. Onun sözünü ben asla inkar etmem. Onun için Benu Hanifa ile savaşırsan uyanık kal. İyi bil ki Benu Hanifa gibi şimdiye kadar sen mukabele yapmamışsın. Onların hepsi senin aleyhindedirler. Ve onların ülkesi çok geniştir. Onun için oraya uğraştığın zaman ordunun kumandanı ol. Sağda ve solda adamın birisini gönder ve atlılar üzerinde birisini görevlendir. Kâblar, sahaba ve ensardan seninle birlikte olanlarla müstakil fikir al onlardan. Ve onların makamını bil. Hazırlıkla savaş ol, onlara saldır. Kılıç mukabil kılıç, mızrağa mukabil mızra, kılıca mukabil kılıç. Onların esirlerini esir al. Onları korkut, ateşin içine sok. Benim emrimi erteleme. Vesselamu aleyk. Bu Hazreti Halid bu mektubu aldığı zaman okudu ve dedi ki biz dinledik. Biz tam olarak ona itaat edeceğiz. Halid Müslümanları kendisiyle birlikte birleştirdi ve Banu Hanifa yani Müselma Kazzab onların lideriydi. Onlarla savaş için çıktı. Ansar Sabit bin Kays bin Şemas amir oldu. Mürtedlerden yolda kim ile karşılaşıyorlarsa ona ceza veriyordu. Korkunç. Sonra Hazreti Ebu Bakır Halid'i korumak için bir ordu daha gönderdi. Silahlı. Ki Halid'in silahına ordusuna arkadan birisi saldırmasın. Halid birçok Bedevi kabilelerinin içinden geçtiyorlar. Mürted olduğuyla onlarla savaşarak İslamiyet'e geri getirdi. Yolda Secah'ın bir ordusuyla buluştuk. Onlara ceza verdi, öldürdü. Sonra Yamama'ya saldırdı. Yamama'nın inşallah onun detayları daha sonra Yamama Savaşı'nın detayları daha sonra beyan edilecek. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر